kayo surodenda ket ikang kayo silaw amang det ibiyag siyak ni Silaw ti lubong umay kayo denda ken awan tong dinasip sipnget dalan na paglaang. Interrogya dati panagrambak iti misa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ada kumakada kayo ti grasya na so Kristo ken ti Dios nga matayo, ken ti panakairan ti Espiritu Santo. Kasta kumabet kan ka. Tata kay trambakan ti simbaan, ti solemnidad dagiti amin asa santos. Inte kararagan dagiti nadubang-dubang intensyon ta kamisa, ken amin met panagyaman ti Apo Dios ti parabor nented para kadatayo. Kakabsat, digbigin tayo kumadag iti basbasol tayo. Tapno may karito magkaroon santuan ang misteryo. Akon pisarak, Ti Diyos, ang manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken diway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso papakaasa ken Santa Maria nga Naberhen. Kadi aming ngalas ka sa santos, ken na kayo met kakabsat, te kaasida kuman na po tayo Diyos. Kasi te kumati manakabal na Diyos, kalpasanti panapukan basbasol tayo, ipantitibiyag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Apo mga asika. Gloria ti Dios, ti kangatuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Ito'y dagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panagnak-nakem na ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydayawen naka yaman kag
gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, Ama nakabali namin, ket sika Apo miya Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Dios nga Apo, Cordero de Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika Ama ngikan, kadagiti basbaso ti lubong, kasyak na kami. Sika Ama ngikan, kadagiti basbaso ti lubong, awaten kadaytoy ararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Asya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo ket nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin ket agnanay na Dios, ipaay mo nga ibunan nagmi dagiti kay karyan. Dagiti amin na sa santos ti panakarambakda asang sang kamaysa. Babaen dagiti karkararag dagiti amin na sa santos, iburay mukad kadakam dagiti nabuslon a kaasim at arigagayan mi gapo ng Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti maibasa na ada ti libro ti Paltiin. Siak ni Juan, nakita ti sabaling nga anghel nga agpangpangato, manipod iti daya, ket adda ken kuana ti timbre ti sidibiyag a Dios. Impukaw na kadagiti upat ang angheles anang tedan ti Dios iti panakabalin amang dadael iti daga ken ti baybay. Diyo ranggasan ti daga, ti baybay, wenno dagiti kayo, agingga adikam, mamarkaan, timuging dagiti adipen ti Dios. Ket naibaga kanyak, asangaribo upat atulo, ket upat agasot, ti bilang dagiti namarkaan, anagtaod kadagiti amin at tribo ti Israel. Kalpasan daytoy, kimitaak ket nakita, tinakadado a tao nga awan ti makabilang. Naggapuda iti amin a puli, tribo, nasyon ken pagsasaw.
Nakatakderda iti sangwanan ti trono ken ti kordero. Nakakawesda iti puraw ken nakagyemda iti sanga ti palma. Aggapu ti panakaisalakan iti Dios tayo, nga agtugtugaw iti trono, ken iti kordero, impukaw da. Linikmot dagiti amin nga angheles ti trono, dagiti panglakayen, ken dagiti upat isi bibiyag a parswa. Nagpaklebda iti sangwanan ti trono, ket nagdaydayaw da iti Dios, inunada. Amen. Dayaw, dayag, sirig, panagyaman, tanok, panakabalin, ken bileg, imaipaay, iti Diyos tayo, iti agnanayon ngawan inggana. Amen. Sinaludsod, kanya imaysa kadagiti panglakayen. Siya sino dagitoy atattao ang nakakawes ti puraw, ken sa dino tinaggapuanda, tiyak ammo, apo, sikat, imakaammo, insungbat ko. Kinunana kanya, dagitoy dagiti tattao ang nakalasat, iti napalalo apan nakaidadanes, dinabaanda dagiti pagan-anayda, ket pinapudaw da, ida babaen ti dara ti kordero. Ti sao ti apo. Apo dagitoy dagiti tattao nga agparang iti matang mo. Apo dagito dagiti tattao nga agparang ti matang mo. Kukwa ti apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwana ti daga, ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na ti rabaw dagiti adalen adanon, ket ilansad ti taaw, ipasdek na ti pundasyon. Apo dagito dagiti tattao nga agparang iti matang mo. Siya sino ti may kari asumangat iti bantay ti apo? Siya sino ti mapalubusan asumrek iti nasantuan na templo na? Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga agserhi, iti kinapudno, ken ti saan nga agulbo. Apo dagito dagiti tattao nga agparang iti matang mo. Bendisyonan to ti apo, ket awaten to ti Dios amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta tattao ti masedek iti Dios, isuda ti agparang iti matang ti Dios ni Jacob. Apo dagito dagiti tattao nga agparang iti matang mo. Ti may basa nga adaw iti muna surat ni San Juan. Anya nang nagdakel ti panagayat ti Ama kadatayo? Wen, kasta unay ti panagayat na kadatayo, tamawagan tayo nga anak ti Dios ket pudno akasta. Di na tay bigbigen ti lubong agsipod ta di na binigbig ti Dios. Ay ayatek agagayem, anak na tayon ti Dios, uray no saan pay analawag, no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem, amo tayo nga into nagparang ni Kristo, agbalin tayo to akas kenkuana, agsipod ti makita tayo to iti rupan-rupa. Tunggal maysa nga adaan iti daytoy anamnama ken Kristo, masapol nga agbyag asi dadalos kas kenkuana. Ti sao ti Apo. Sinadan kang apo, nga agtunggal ibilbilin mo. Panay-dayaw ibalikas mo, maitantan mo, tinagan mo. Maitantan mo, tinagan mo. Di apo ada kumakada na kayo. Sa kumbamet ken ka. Daytoy sumarad na ataw tinasantuan nga ebanghelyo kasen surat ni San Mateo. Gloria at mipay ken ka o Apo. Iti makita ni Jesus dagiti adto at tao asimangat iti bantay. Nagtugaw ket ni masedeken kuana dagiti addalan na. Insuro na ida kinunana. Nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda kadagiti espirituan na banag. Takukwa dati pagarian ti langit.
Nagasat dagiti agladingit, taw liliwaanan ko ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba, tataging kwadan ko ti daga, nga ingkari ti Dios. Nagasat dagiti nasged ti tarigagay na, amang tungpal iti pagayatan ti Dios, tamapnek danto. Nagasat dagiti mga asi, takasyan danto ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalus ti panagpuspuso na, tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkapya, ta naganan to ida ti Dios nga anak na. Nagasat dagiti maidadanes, gapu iti panagtungpal da ti pagayatan ti Dios, takukwa da ti pagarian ti langit. Nagasat kayo, no pababainan, idadanes, ken padagsenan kayo gapu kanyak. Agragu ken agragsak kayo, agsipud tadakel ti kungunayo sa bilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao, dagiti propeta nga inuna ngem da kayo. Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Imbag na bigat ti aming kakabsat. Kat daytoy nga panagrambak ti panaka solemnidad ti amin na sa Santos. Ket daytoy ti ebanghelyo tayo. Ket daytoy ti ebanghelyo tayo. Ket maawagan nga ti pagbaga nga beatitudes. Ket may baga ko daytoy nga beatitudes kakabsat. Ket daytoy ket ibagbaga tayo nga dagiti mga engineers ket ada ti blueprint, the blueprint of Christian life, Christian living. Iti blueprint. Anya dayjay blueprint kakabsat. Dayjay iti plano, anya kasanot ti pinakustol ti semento, kasanot ati dugna, anya ti rukubna, kasjay kakabsat. Isu ti blueprint. Masurot dayta. Isu nga nuhaan masurot dayta nga blueprint, ket maperdi nga nalaka ken bumagsak dayta nga maysa nga gusal. So nga no maperdi dayta ket ibagbaga nga ay anda sinuro ti blueprint substandard ngamin ti materialista panagaramid da. So no kakabsat daytoy nga magunod tayo ti kinasanto tayo ket no masuro tayo daytoy nga beatitudes. So maron bagbaga nga be beatitudes, be attitude. So kumati ugali tayo. So sapay ko makakabsat nga daytoy beatitudes ket isut ti suruten tayo. Ngamin nagrigat. Daputa siyempre ti panunot ti tao no oray siya no damagay ka na kayo no siya damagay ka na kayo. Lugi na ito ya. No panunot ti tao, no panagkita ti tao, lugi ka. Ya. Lugi ka, apihin ka, sangsangit ka, ipapahiya ka, masasaktan ka, luluha ka, dudugo ka. Lugi ka. But in the eyes of God, kataan. Dapat uray na po Diyos ket napasamak kanya na dito. Uray ni Kristo ket napababainan, naidadanas, naparigatan, nagsangsangit. Ket makita tayo sa bay kumak na si tayo matlaay ket magunod tayo daytoy ket maala tayo daytoy nga beatitudes. So, may kadwa kakabsat, anya nga tati apay nga rambakan tayo iti solemnidad dagiti amin na sa Santos. Apay nga ta? Amo yo? Ore siya kasigurado. Ore, anak sigurado siya. Di makunak lain, apa yang ngarambakan tadi itu, well, siguro, well, dagiti sa Santos nahaan na ibilang, na isurat iti sibaan, tinistaan, well, ada dijayan. What's the greater plan of this? Apa yang kasapulan tayo nga rambakan dito sa Santos? Para kanya, it is for us to encourage. Papay Father nga encourage. Kita ay naman misa ti pamumpon, kat ada ijay karagat maibunggoy ka, kat sabating ka dagiti sa Santos ti Diyos.
That is the end game, the greater plan for us of God. Nung ket magunod tayo kinasanto kat makastrek tayo sa pagarian ng Apo Diyos. Tapno sa kararag ti pamumugat agsasarak katayong to, agkikita tayong to. So to encourage us to go to the kingdom of God, to enter into the kingdom of God. Because those who are champions of our faith, the saints, those are the people who give their best to proclaim the faith, they live the faith, they proclaim Christ, they live the word of God, and then that is the reward for them. And so, sumatlayan na kayo sa amin, na dito'y pa'y madama nga gagalyasat, dito'y lubong, ket sapay kumakit, ma-encourage tayo. At paminsan namin, isakit ti Katoliko, when may sana Kristiyano, kat amnesia. Ag-amnesia tayo. Kumagat ma-encourage tayo. Si tayo mat na makadiscourage ti para tayo tao ta. Instead kumanga sa santo kat, agbalin tayo mat nga marites. Kung na mat sismusa ka matlaeng. Makiperdi ka tibiyag. Kasanunod ka sa isungarod nga, we are encouraged to love each other, to forgive each other, to love one another. Kaputa, isumot tayo ti kadwang nga tangarupan. Isumot tayo ti kadwang ijay. Panunod ko lang. Dagiti aming marigatan nga makasulat ka, makaperditinagan, nagsasao, natangsi, nariri, apal na tao ko. Apay nga, hana kayat nga, sumbrek iti pagaran na po Diyos, may niya ti plano na. Kat isumot ka yung iso, ti karubam, ayatan, napunta iso ti kadwang itay. So, agkikita tayo ito, agsasarak tayo ito. Amen? So, this celebration is also for us to encourage. Tapno, magulod tayo, ikinasanto tayo na kat agyan tayo, iti pagarian niya po Diyos. At dati, napanunod kumatlaeng na dakkel na karet para kada kami nga papadi. So ti sasawan ni Apurupo tatay. Kat napanunod ko lang imbaga kanya na. Ada ni San Lorenzo Ruiz, ada ni San Pedro Calungsod nga sa santo iti Pilipino nga sa santo. Kat dagita amin kat laigo. Apay nga ta nga awan pa iti padi when mo brother nga na santo ito Pilipinas talagang ating din. Kanya nga ta tirason. Ya. Ha? So nga oray da kami kay papadi ket dakkel na karet nga ibiyag ni. Ti papati mi nga pamati takderan mi iti responsibilidad mi tapno intun mo kumano kami ke adan to nasanto pamabati kuna ko sabi ko ma ibagbaga nga San Marcos siyak makinaga ko San Marcos di Sevilla kanang bisan ko Sevilla ko na. So adamat tata ni Apo Bishop Versosa isunod te kakararagan tayo sapay kuma kasta nga agbalik iso na nga maikabig pilistaan nagti sa santo ti Dios. So nga, we are also being encouraged once again, kahanang papadi, kinadaan mo, nasapay ko ket magunod tayo, iti, pinasanto tayo, ket mapan tayo, iti pagarian ni Apo Diyos. Tumakder tayo. Mamati up, marakabalin amin, anamaraso tilangit ken daga, ken iti amin na makita ken di makita. Kaya iti may maysa nga Apo ni Apo Kristo bubugtong anak ni Diyos nagtawid ti Ama iti sakbay ti amin ni tempo. Diyos ang nagtawid ti Diyos. Sila nagtawid sila. Napaypay sa Diyos ang nagtawid napaypay sa Diyos. Layan sa nakaswa. Diyos ang kasbaglan ti Ama. Ket gabuken pa na narami nagitamin nganda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapod sa dilangit. Ket nangalay ti bagina ti Diana Virgen Maria, ti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin na tao. Kastamet na lensa ti krus kaput kada tayo. Di paragturay ni Poncio Pilato, nagtutok kay tatanem. Nagungar ti may katlungal daw, kas palawagay nagitiasang panasurat. Imulit sa dilangit ket susugaw ti makanawan. Umay kumanan sa dalaya.
Tapno Kumenda dagiti bibiyag ken dagiti natay. iti pagarian na din to padungga. Mamatiak met Espiritu Santo nga apo ken mamangted ti biyag. Isunat tao iti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken dadayawen amay timpuyog dagiti ama ken iti anak. Ket nagsaurang babae ken propetas. Mamatiak met iglesia may maysa. Santa Katolika ken Apostolika. Iparuyak-yak ko may maysa bunyag apakawanan dagiti ama nagbaso. Namnamaik ti panagwarit ken tay. Iti panagbiag iti lubong kamasakbayan. Amen. Iti panakasa tayo kaditi sa santa ti amin na tiempo kindiso, agya, agkamang tayo ti agdawat ti ama tayo nilangitan, apag pagubugan, iti amin na kinasanto ket kuna tayo, apo dumteng kuma ti pagaryan. Agpaay kadagiti mamati ken Kristo tapno masarakan dati kinalintek ken pudno ang kinasanto ti biag. Kumararag tayo iti apo. Apo dumteng kumati pagariam. Agpaay kadagiti amin na katao ken nasyon tapno sipupudno amang birok tinaimbag ket masarakan dati apo Dios ket ikapiana. Kumararag tayo iti apo. Apo dumteng kumati pagariam. Agpaay kadagiti na panglaw ken agladlagingit tapno masarakan dati namnama ti panagsagsabaga iti apo a Dios nga ubbog ti amin na kinasanto. Kumararag tayo iti apo. Apo dumteng kumati pagariam. Agpaay kadagiti agbirbirok iti kinalinteg ken justisya tapno masarakan dati kapya babaenti panakaipaay kadakwadat tapno adaytoy a kakalkalika gumanda. Kumararag tayo iti apo. Apo dumteng kumati pagariam. Agpaay kadagiti amin na natayen ng rumod dagiti gagayen ken kakabagyan tayo tapno masarakan dan ti ragsak babaenti isasaklang da iti apo Dios. Kumararag tayo iti apo. Apo dumteng kumati pagariam. Diyos nga mami, tulungan na kami nga mangsuot iti tugot dagiti sa santos mo. Babae ti panitumpal mo, ti pagayatam, ti sao ken aramid mo. Dawatin mi daytoy nga pumadang Kristo, nga anak mo ken apo mo. Amen. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Ininagan ni Jesus, isagot mi kenka. Di Santa Misa, idaton mi kenka. Dengkem kadapo, araraw mi kenka. Di Santa Misa, idaton mi kenka. Dengkem kadapo, araraw mi kenka. Kung mararakap sa titi daton tayo makaya iti Diyos, Ama mana kabalin amin.
Tiya po, awatin na kumadag iti daton kadag iti imam, kahit may pakidayawan, kan pakakloryan, tinagan na, ken kasama ita pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Awaten kad apo dagiti daton mi kengka iti panagdaydayaw mi kadagiti amin na sa santos a makipagbiyagan kengka ti gloria. Ipaay mo kadi tamalakaman mi a panag ay wanda tapno may salakan kami. Gapon Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Ti apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Itag-ayo dagiti puspuso yo. Adada na si tatag ay tiya po. Agyaman ti apo a Dios tayo. May karike trombeng. Pudno unay amay karikit trumbeng anu miket pakasalakanan meda kami ti amin na tempo ken diso. Agyaman kang kaapo na santuan nga manakabalingket agna na Dios. Tasika ipaay mo nga ita nga aldaw apag pag ragsaken na kami iti panagpiesta mi tinasantuan nga ili ti binangon mo nga isuti na langitan na Jerusalem nga inami sadyay iti likmot tatrunom idaydayawan dakan nga agnanayon dagiti kakabsat mi iti panaka pabilig mi iti panagbaligen dagiti sa santos sinagloria ken iti panaka kired mi babaen ti pagpatulad da kami nga adapay laeng nga agdadalyasat iti daga babaen ti pamati si ayat kami nga umagawa tapno makadanon kam tumet tilangitan a balay mi anansata makidanggay kami ti sa santos ken angheles kiti dadayaw ken itatanok da ka ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswang. Langit ken daga, napno dayti pakay daydayawa. O sana ti kangatwan madaydayaw ti umay tinagan ti Apo o sana ti kangatwan. Pudno na Apo, abig ka kinasanto, ket sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawaten nga rod, nga ipay mo ta Espiritong Pasanto kada gito idaton, tapno pagbalanem ket ipay mo da kada kami, abagi ken dara ni Apo Jesucristo. Isu sakbayawat si bagina tapno tutuok na ngalat ti tinapay, nagyaman kengka, pinispisi na, senented ka disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangkay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat tumipaay kada kayo. Kastamit kalpasan di panang rabiida na nga iti kalis nagyaman manengkeng ka, sanented ka disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro kay nagnanayin at tulag. Iso ang mabuyat tumipay kada kayo, ken giti amin adut at tao, tapno mapakawan ti basbasol. Arabi din nyo daytoy, apangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaan ti krus mo, Kaning ka panagungar, ina kami salakan si kananubot iti isang lubungan. Iti nga rod pangilagip mi, iti papatay ken panagungan ni Kristo, idato mi ken kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman ken ka, tay paemo may kari kami, nga adat it saklam kita sarbikam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami makirano ti baganda ni Kristo, pagkay-kaisa na kam kumata Espiritu Santo, lagdag ipan Apo, ta iglesia na saknap iti sang lubungan, ket parayrayam tatan na Diyosan,
Lagling ipenmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kain amin a papadi. Laglag ipempay apo, dagiti kakabsat mi matmaturog as inanama iti panagungar danto, kinamin nagiti pimusa iti sidong takaasim, nang nangrong ti karkaragan mi tatanga misa, awatem kanida, iti sidong taranyag mo, apa kakitandakeng ka iti rupan-rupa, dawatan mi apo, tamet takaasim kada kami, aramidim kumamay karikam amin, iti agnanabiyag ket makiraud kam to, kinagasatan na Maria iti Diyos, na San Jose ang esposo na, tinagasat nga apostoles, ken giti amin sa santos. Isura nakapuro serbikan ka dito daga, makikadwa ka to kadmet kadakwada, ang magitatanukan manginidakan ka, gapo kan sa Kristo nga anak mo. Gapo kan Kristo, si kay sa kan Kristo katisido ni Kristo titimpulog ta Espiritu Santo, iruk na kayang manakabaling ama, ti amin na dayo keng glory, tingnan nga awan, ingana. Amen. Data na balakadan kay makasalakan na pagmabaga, kanadalan kay tinusan na panusuro, turlan tayo, tiag kanta. Amami nga adat sa dilangit, yan ay dayaw kuma, dinagan mo, dumteng kuma, ti pagarian, matungpal kuma, inakemo, ito'y daga, nakasangilangit, itdem, padakam, ti aldaw dito'y, ti kanen mi, iti pa, tinayon nga aldaw, pakawanemen, ibasulmi, akasmet, pamakawan mi, tibasul, dagiti nakabasul kada kami, pinakamet, baybayan, o manuguti, sulisog, keti, salakanakam, etiti, dakes. Dawatan ken kaapo te salaka na kapiti amin pagdagsanmit dem kad asya ti kapya kiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanaing komuniti basol mailisi kami kiniti amin na ribok may kanawa kami kabayatan ti purura mi ti kinagasat na namnamain mi kiniti sa Kristo nga salakan kada kami. Ako Kuam ti turay, ti panakabalikin dayaw, tignayon na dinto ag sarday. Uwapon so Kristo kinunam ti apostoles mo, kapya ti bati kada kayo, kapya nga gapukan nyak ti ted ko kada kayo. San karigbas basot kit kita, di kiti pamati ti iglesyam, ket kas may nurot iti pagatam, ipay mo kada siya, sikan kwa na ti kapya ken panagkakaisa, si kagbiag ken nagari tignanayin nga awan, ingana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayin kumada kada kayo. Basta kumamet kan ka. Ipati kapati maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you. Cordero di Dios, amang punas paspas ultimo. Apo mga sikat
nas paspasul ni item kada ang ibapya. Adto iti korte Dios, adto iti mangikat ibas basol ti lubong, nagasat iti tiniban iti padayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salay nga sao, mapaimbag to, to'y kararuak. Mga anak, ken kaapo, ken iepas ko, arararaw ko, itaasim, kenayat mo, dinakitalik, to'y aso ko, umanganak, ken kaapo, ken iepkas ko, to'y arararaw ko, itaasim, kenayat mo, dinakitalik, to'y aso ko, karuno Diyos apukin ka, pinagdawaten daytoy adipin mo la, inkakat ibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranain, tapnuag talinay na bukod mulain. Garuno Diyos apukin ka, tinagdawaten daytoy adipin mo wala, inkakat ibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranain, tapnuag talinay na bukod mulain. Kagita imam, ipatay mo, ukawem sipet ibiyag ko, kasi kalaeng di bagnos ko, nga agturong inaudlo, garuno Diyos apukin ka, tinagdawaten daytoy adipin mo wala, inkakat ibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranain, tapnuag talinay na bukod mulain. Kumararag tayo. O Dios, agrokbab kam keng ka, gapo dagiti nakaskas daaw nga nararamid mo, dagiti sa santos, si katigubayan ti amin na kinasanto da. Itdem kad tagrasyam, tamang tulong kada kami, tapno maitong paltumet, ti panaka pasantumi ti sidong taayat mo.
manipod iti daytoy na santuan a padaya, ama ipaay kada kami, ama dama pailaing agdaldalyasat iti daga, aramidem kuma nga umay kam tumet maeranon iti padaya ijay nalangitan nga ilimi. Gapon na Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Intay kararagan dagiti pagkaragan iti minatay. O Dios, ket apumi sikat imang ted ti biag ken panagungar ti tao, kayat mo nga uray ti managbasol, agsubli agkararag manen ken ka. Timudem kad dagiti panangi kakaasimi, dagiti kakabsat mi, ispalem kad iti patay nga agnanayon ket pakiranudem iti ragsak dagiti santos mo. Gapon Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Ti Apo ada kumakada kayo. Kasta kumamet kan ka. Bindis na kumati manakabal na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ti Espiritu Santo, nalpasin ti misa, ingkayon iburay ti kinasantoyo. Yaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat